YouTube channel H Mi Bolon Tungjang, kadokave aphanta adap keme kardom pilo, adap kelang atum aphan adap kardom pilo, lapen anerlo kelang atum aphan ke anerlo kardom pilo. Pen arni kangsam kelang atum aphan ke arni kangsam pipajerlo, lapen ajo kelang atum aphan ke ajo kardom pilo. Lasi non neli dak Diphu rongsopi si do, la auto stand mate bus stand athengno si do jo, lapu korte alangli chu neli vlog along tame alangliphan paklang pon thulo, si arnisi alangli along nangjunlo. Junme ret. Junme ret si angko jo pini angko puthot ok chepangsam ponji pu neli tame non dak pen Dokmoka an damji aphan chesiklo si saman kadokave ke hala bus arlo chuthap laplo si non abang ke neli dak pen kedam thupo pulo, lasi neli kedam nangkok ke lahenlo, nangtum kadokave tame chinilo, non nini vetlo. MP Kangvai dei, lasi neli tame apun achak achok abangphu aphansi kipidunji aphansi chesik dinglo, lasi nangtum kadokave tame matha pameka pen le nangtum ador kesopik ahut kipajirpo pusi ning thelo, si non abang ke non neli kedo ke dak bus stand ho. Lasi non abang ke neli la non lomso aphi do tangte dak pen dam thupo, lasi lang pon thubom lonang dei. Korte pini pudun lang ma? Pupelo. Pupelo dei. Views tum like, comment, subscriber paba donon, views pali donon lalo. To, akero pi parpiklo alangliphan tame. Lasi lang pon thubom lang dah tangte neli tame la ok chepangsam pon lang. Neli non neli Manja nanglelo jo, lasi neli nangle dappo, lasi mo chetong nang kadokave atum ta. Non neli Manja ansi dolo jo. Si lang pon thubom lonang dei ho, ephrang pidun ke pulong jini ho. Guys, finally non ke Langhin nanglelo dei jo, hem nangle dappo. Non 1 hours ite hem nanglepo dei. Lasi kecheng pen kejulong anang lang non kadokave tame lang pon bom lang dei. Guys, finally non neli Dokmoka nanglelo, non ha hem an damji pu. Non si neli Diphu pen vang non neli cholong do dak Dokmoka kayuthi lo. Sar lo, ok chepon chom lang yo, ok kali tak pon lang. Hem neli ting an tame nanglitum nanglang dun iknon, itum cover thek kolom jine ho. Si lang pon thubom lonang dei kadokave. Niseng kehang asami aphan le. Lang nokso tovar lo dei Karbi Anglong arat atum lake yo. Konatsi Karbi Anglong develop pik konat atum theklong lo yo. Lang nokso tovar ke yo, hela dun dei pin lang.